on DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras na to, alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na udto mga tugang. Biyernes po ngunyan. Petsa 25 sa bulan ng Agosto 2023. Ini ang Bareta alas 12 sin kami ang sendong mga tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardila Daing Iba. Enot sa headlines sa silang darakulang mga bareta ngunyan. Sa lado lokal, ikapat na Baby Mama Family Fair kan OKFM Legazpi formal nang binuksan ngunyan na aldaw sa Legazpi City. Publiko inimbitara na magpartisipar sa tulong aldaw na mga aktibidad. Industriya nin pagnyunyog nakabuhat na sigun sa Philippine Coconut Authority Bicol. Mga pamilyang nag-ibakwar halos sa 7 to 8 kilometer extended danger zone sa Ginubatan Albay, pinauli na ni Alcalde Paul Chino Garcia. Sobra sa 11,000 na doses ng bivalent vaccine target na maibakuna kan DOH Bicol bago matapos ang taon. Sa lado nasyonal, pagpatong ng taripa sa bagas, pipa suspindir kan sarong kongresista. Presyo kan LPG posibleng maglangkaw sa masunod na bulan. Senador Robin Padilla dismayado dahil nadamay sa pagdulag ni Michael Cataroha sa bilibid sa pribilehiyo kan ibang PDL. Sobra sa 345,000 na individual nagkuanin civil service exam. Sa ibang nasyon, Fulton County District Attorney pinakaskas ang pagdangog sa kaso ni Trump. Sa lado kan Karawato Sports, NBA champion asin Team USA head coach Steve Kerr na mamatean ng mainit na suporta kan mga Pilipino. Yan ang headlines. Ngunyan sa detalles kan mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Unilab, alagang Unilab yan. Imbitado ngunyan ka 97.1 OKFM ang publiko, partikular na ang mga ina, ama, kaibananan sa inda mga angki asin ang pamilya na magpartisipar sa tulong aldaw na Baby Mama Family Fair 2023 7 Center kan Ayala Malls, Legazpi. Pun ngunyan aldaw, Agosto 25, sagkod 27, 2023. Sigong kay Digitoyang, OKFM Production Manager asin Project Head, kaibanan sa mga nakalinyadang aktibidades ang mga seminars manungod sa tuberculosis, preventive therapy, parenting style in today's digital world, caring for mothers' mental health, sarabay na pagpa-breastfeed, cooking demo sa healthy food, asin ang pag-aabangan na OKFM twinning fashion show asin iba pa. Sigong kay Digitoyang na apera sa seminars, magkakaigwama ni mga raffles kung saan dako lang pwedeng ganahon na papremyo o kung kaya dapat na sindang magparehistro, magatindira asin magpartisipar. Sa mensahe ni PBN Broadcasting Network Incorporated President Madam Brenda Bayona Luxin, ininganyar kay ni ang gabos na magatindir sa mga nakalinyadang aktibidades ng katuyuhan, iyon magiyahan asin matauanin mas maiwas na impormasyon ang mga manungod sa importansya kang breastfeeding asin ang pagsuporta sa mga talento asin kakayahan ka mga aki. Kasabay kay ni pinasalamatan ni Madam Brenda ang gabos na mga nagsuporta na sponsor sa exhibitors para sa ikapat na taon kanasabing aktibidad. Sa mensahe ni Department of Health Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera, pinasalamatan man kini ang OKFM asin ang PBN Broadcasting Network Incorporated sa silang na inisyatibo dahil ang tadakulang tabang ini sa sendang opisina para ma-implementar at ma-promotir ang importansya kang breastfeeding sa mga aki. Sinabi ni Dr. Vera na ang siring na aktibidad na dapat man na madara sa iba pang parte kan riyon asin dapat man naggibon asin
iba pang mga organisasyon. Nagpayag man ng bilog ng suporta si Alcalde Carmen Geraldine G. Rosal sa nasabing aktibidad sa pagsasabing dakulang tabang ini para sa mga aki asin ina sa syudad nin Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nakabuhat na ang industriya ng nyog digdi sa Bicol matapos ining padapaon kan mga nakaaging taon dara kan sunod-sunod asin makusog na bagyong tuminama sa Bicol. Sigun ini kay Philippine Coconut Authority o PCA Bicol Regional Manager Mateo Zipagan kung saan sigun sa iya kada bes titamaan nin makusog na bagyo ang Bicol minaabot sa 3 taon bago ini makarecover. Alagad sa ngunyan masasabi niya na kaya na kan reyon ang makapagprodusir nin 2 bilyon na mga nyog kada taon. Ipinaliwanag ni Zipagan na ang mga nyog sa Bicol ang pigdadara sa ibang mga lugar, partikular na ang pasiring sa Lucena, kung saan yaon mga darakulang establishmentong nagpoproseso kanyog. Sa ngunyan, sinabi ni Zipagan na padagusan sa indang pagtabang sa mga nagnyunyog para mamantinir ang maray na supply siring matabangan man ang sa indang pagkabuhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan, United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. Nasa 353 na mga pamilya ang nagibakwar hali sa 7 to 8 extended danger zone kan ginubatan na labay na papauli-una sa sendang mga residensya ngunyan aldaw. Inang kinumpirmar ni Alcalde Paul Chino Garcia kung saan makalisan konsultasyon sa mga opisyales kang barangay asin sa datos na pigwalos kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na ikonsiderar kan nasalbado ng mag-uli ang nasabing pamilya sa barangay Tandarora asin Sitio Basiao kang barangay Mulad Bukad Grande. Sinabi ni Garcia na tinawan naman ninda o sinda ng clearance na Albay Provincial Safety and Emergency Management Office o APSIMO Head Dr. Cedric Daep alagad maigot na nabiso kay ni napakusugon manggiraray ang monitoring sa palibot lalo na sa aktibidad kang bulkan at sinang sitwasyon kang panahon. Sigung kay Alcalde Garcia, sa oras ng papauli na nasabi ng mga pamilya, ang mga residentes kang Barangay Manila at matatada sa sendang evacuation center. Siniguro man kan Alcalde na may sufisyente pang ayuda, partikular na ang relief goods sa lokal na gobyerno para sa mga apektadong residentes kan pagaburido kan bulkan. ang baretang ini hatod sa Indukan. Para sa liver lovers, Liver Aid Manggiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Poco mas o menos 11,000 pang doses ng bivalent vaccine ang pighihinguang ngunyan kan Department of Health Bicol na maibakuna sa mga Bicolanong bago matapos ang taon 2023. Sigun kay DOH Bicol NIP Original Medical Coordinator Dr. Desiree Briseño, sa giraray na piglansar ninda ang Pinas Lakas Vaccination Campaign na may katuyuhan na matauan nin dugang na proteksyon ang mga Bicolano kontra sa nakakagadan na helang. Ipinaliwanag ni Dr. Briseño na bako ibig sabihin na nakakumpleto ka na kan primary series, protektado na dahilan ta nagluluya ang epekto kan bakuna, maginan immunity ka ini kung kaya dapat na madugangan ini sa paagi kan bivalent vaccines. Sinabi ni Dr. Briseño na ang mga nabakunahan kan primary doses kan COVID-19, apat sagkod 6 na bulan ang nakalihis, as in 18 anyos pa itaas ang kwalipikadong magresibi kan bakuna. Mantang binuksan naman kan DOH Bicol sa gawos na sektor asin kategorya ang pwedeng magpabakuna. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sa iba pang baretang lokal, naggagamit na ni modernong teknolohiya ang Tabaco City Health Office tanganing mag-check up sa mga rarayong barangay sa syudad, partikular na sa Isla Can San Miguel. Sinabi ni Dr. Joaquin Guillermo, pigagamit ninda ang stethoscope, sarong klase nin asin modernong stethoscope na pigdudukot sa nasalawas kan pasyente, tulos na madadangog asin maaraman kan doktor ang estado kan salud, maski nasa yung lugar sa paagi kan computer, sa paagi kan internet, makaskas na madedeterminaran asin mailing sa screen ang kamugtakan kan pasyente, asin tulos na madadayagdong sa si matatawan ng reseta. Sigung kay Dr. Guillermo, ang siring na ekipahe, dakul na bagay, o dakulang bagay para sa mga residentes kan nararayong barangay, tanganing matawan sindanin tsansa na mag-check up asin
in kaso may mga kamatayan. Dugang pa ni Dr. Guillermo na dakol pang mga modernong sistema ang pig-adalan nida kung posibleng magamit man sa mga ospital sa syudad sa mga masunod daw tanganing matawa ni magaganigong asistensya medikal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Pwede nang magkuan in tulong bulan na advance pension ang mga pensyonado kan Social Security System o SSS sa Albay na nakaistara sa mga lugar na ipigdeklarar kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na calamity areas. Inayan pinag-anunsyo kan SSS katakod kan pag-aburido kan Bulkan Mayon sa irarong kan Calamity Assistance o Program para makapag-avail sa tulong bulan na advance pension kay po na magsumitir ng application for assistance due to calamity or disaster na aprobado kan barangay kapitan sa pinakaharining opisina kan SSS. Ang nasabing programa admadurar sagkod sa Setyembre 21, 2023. Nasa 72.76% o sobra 1.3 milyon pa sana ang bilang ka mga nagpa-enroll. Ngunya na maabot na school year sa Bicol kumpara ka na kaaging taon na minabot sa 1.8 milyon na enrollees. Base sa pinakaoring datos kan enrollment quick count kan Department of Education Bicol, mantinidong pinakadakol na enrollees ang Camarines Sur na may sobra 300,000 na enrollees. Nagsunod man Giraray ang Albay na may sobra 180,000 na enrollees, mantang ikatuluman ang Masbate na may sobra 160,000 na enrollees. Sa kabilugan na bilang sobra 1.1 milyon ang nagpa-enroll sa pampublikong eskwelahan, sobra 120,000 sa mga pribadong eskwelahan, sobra 2,000 sa mga SUC, LUC o kaya State Universities and Colleges, asin nasa 20,000 man ang sa ALS. Nasa 15,000 na family food packs ang piglalauman na mag-abot ngunya na aldaw sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol hali sa Central Office para sa mga pamilyang naapektaran kan pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Sigon kay DSWD Bicol spokesperson Mary Giselle Mesa, ang nasabing mga food packs parte kan augmentation as in promisa ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na paragos na maasister sa mga pangangaipo kan mga nag-evacuar na pamilya. May pinaliwanag ni Mesa na inina ang fifth wave kan food assistance para sa sobra 5,000 na mga pamilya sa mga evacuation centers. Meron sa Santa Pigigibong niya aldaw ang World Care of Opportunities kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Albay kung saan pwedeng aprobitsaran ka mga TESDA graduates, alumni asin mga interesadong aplikante sa Albay ang mga trabaho na pwedeng applyan kan maniba-ibang kumpanya sa second floor activity center kan Pacific Mall Annex Legazpi City na nagpuon ka sa bagong alas 10 ng aga asin madurar sa alas 4 ng pagkahapon. Inimbitaran man kan TESDA Albay ang gabos na TESDA graduates, alumni asin iba pang interesadong aplikante na mag-aprobitsar sa programa kung saan pwedeng makapag-apply sa maniba-ibang employer na nag-offer ken maniba-ibang bakanting posisyon sa sendang kumpanya. Ang mga gustong mag-atindir kan event, magdara sa nanin resume, biodata, black ballpen, ID pictures 1 by 1, passport size asin iba pa. Educational credentials, arog kan NC, COC, Certificate of Training o TOR, Diploma asin Form 137. Sigon sa ahensya ng aktibidad, may kamauutan na matawan na oportunidad asin makahanap ng trabaho pati ibang asistensya ang mga TVET graduates asin iba pang gustong mag-avail ka mga serbisyo arog kan skills training, skills upgrading, national competency assessment, employment assistance, asin dakul pang iba.
Naresibe na kansyam na mga rebel returnees sa probinsya kan Sorsogon ang pigsang 2,000 na asistensya pinansyal hali sa gobyerno probinsyal kan Sorsogon. Sigon sa Sorsogon PIO, apera pa sa nasabing kwarta, ipapairarong mansinda sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP, kung saan may pigtatauman na educational assistance as in livelihood program para sa saindang pagbabagong buhay. Mientras na padagos ang pagsuporta kan provincial government kan Sorsogon sa pagpapautob nin katrangkiluhan para masimbagan ang mga problema sa bilog na probinsya. Mga tugang primerong partiyan, kambareta alas 12 mga bareta niya to sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray, Liveraid Silimarin Capsule, Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw, Liveraid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Narito na ang Konsulta Primary Healthcare Benefit para sa lahat ng Pilipino. Magparehistro na sa mapipiling konsulta provider para maka-avail ng konsultasyon, health screening, mga piling gamot at laboratory tests batay sa pangangailangan ng pasyente. For more details, just go to www.philhealth.gov.ph. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical.
Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sa bareta niya to sa lado nasyonal. Ipigsuis John asin inirekomendar ni Appropriations Committee Senior Vice Chairperson asin Marikina Representative Stella Kimbo na suspendiron muna ang pagpataw ng taripa sa imported na bagas para magpantay ini sa presyo kan lokal na bagas asin maging abot kaya sa namamanuaan sa pagdangog ang Kamara sa proposed 2024 budget kan Department of Agriculture o DA. Pinaliwanag ni Kimbo na in kaso mahali ang taripa sa pigya importang bagas, mapantay ini sa presyo kan local rice bago man ang storage asin marketing cost. Pinunto ni Kimbo na unlanded cost kan imported na bagas ngunyan nasa 20 pesos na naglangkaw sa 30 pesos sa good 40 pesos kan may taripa. Tiwala si Kimbo na bako ini ang nagdadaranin problema dahil may natatada pang 10 billion pesos na pondo para sa Rice Competitive Enhancement Fund o RCEF pon kan 2022 sa 2023 na magagamit para tabangan ng mga paraoba na nakabase sa Rice Tarification Law. Mentas na sa budget hearing, nagpatanid si Kimbo na posibleng sa amantalahon o aprobitsaran asin magbilog ng kartel ang mga pribadong rice importers mantang manipis ang supply ng bagas sa nasyon. Tinaonin doon ni Kimbo na dapat ining bantayan ng marahay para day maarog ang bagas sa nangyaring kartel kan sibuyas kung sain inipit ang supply asin ipinagpaluwas na may kakulangan kaya na manipular na iitaas nin sobra ang presyo kani. Posibleng magkaigwan in paglangkaw ng presyo ang liquefied petroleum gas o LPG sa bulan ng Setyembre. Sigun ini sa Department of Energy kung saan ang paglangkaw sa presyo ang makawat sa 2 pesos sagkod 4 pesos sa kada kilo. Gustong sabihin kay ni na may 22 pesos o sagkod 44 pesos na paglangkaw sa kada tangke kan 11 kilogram na tangke kan household LPG. Sagkod sa masunod na simana maaaraman ang nasabing paglangkaw kan presyo ng LPG sa nasyon. Dismayado o kaya nabalde si Senador Robin Padilla dahil nadamay ang pribilehiyo ka nagkapi ng mga inmates matapos na magdulag sa maximum security compound kang believed and person deprived of liberty o PDL na si Michael Cataroha. Sa hearing kan Senate Committee on Justice, sinabihan ni Padilla si Cataroha na dapat nag-isip muna ini dahil nadamay ang mga preso na wala maning kinaraman sa ginibo niyang pagdulag sa kakulangan o kaya sa kulungan. Hinapot ni Padilla si Bureau of Corrections o Bucor Chief Gregorio Katapang Jr. kung anong mga pribilehiyo at mawara sa mga PDL dahil sa ginibo ni Cataroha. Sigung kay Katapang, wala man ni mawara na pribilehiyo sa mga inmates na ini dahil padagos pa manggirari ang dalaw ka mga ini alagad mas magiging maigpit sa nasinda. I-review man ang policies sa conjugal visit as in family visit kung saan paramentas na halion ang overnight sa mga dalaw sa mga PDLs. Alagad, tinawanin doon ni Padilla na importante man ini dahil parte ni kan rehabilitasyon kan mga persons deprived of liberty. Inabot na sa 345,293 na examinees ang nagkuan ng Career Service Examination Pen and Paper Test o CSE-PPT, professional as in sub-professional level kan Civil Service Commission o CSC kan nakalihis na Agosto 20. Inan sinabi ni CSC Chairperson Carlo Alexei Nograles kung sa inhali sa 373,638 individual na nagparehistro para sa examinasyon, 92.41% ang nagpasiring sa 95 testing center sa bilog na nasyon na kumpeso ng 304,247 examinees para sa CSE professional level as in 41,046 examinees para sa sub-professional level. Ang National Capital Region na may pinakadakulang turnout kan examinees na minabot sa 48,200 na sinundan kan Region 4 as in Region 3 na may 39,355 as in 24
24,227 aspirants. Sinabi ni Nograles na ang nasabing numero ang patunay na dakula ang demand sa pagkuaning career service examination asin pigpapahiling kay ni na dakul ang gustong makalaog sa government service. Nanumpa bilang bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas o PFP ang aking ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na si Ilocos Norte 1st District Congressman Sandro Marcos. Si Congressman Marcos ang dating miyembro kan Nacionalista Party ni dating Senador Manny Villar asin pinanganutang kang presidente ang pagpasumpa kan mga bagong miyembro kang PFP sa Malacanang. Sa minsay kang presidente tinawanin doon kini ang importansya kang pagkakaigwanin ideolohiya kang partido sa politika dahil kung wala kining day maitatalubo ang partido dahil paburbalyo ang mga membros lalo na pag-abot sa local level. Dahil lang kini importante ang ideya kan federalism asin ini pigupo na ng gibuhon ngunyan. Paliwanag pa ni Presidente Marcos na mas makusog ang political structure kung ibubaba asin iwawagas ang diskresyon, poder asin functions kan gobyerno. Kay puha na bagohon kang gobyerno asin ang pag-iisip kang mga politiko asin ordinaryong Pilipino para gibuhon man na magayon ang sistema. Apera kay Representative Marcos nanumpa man bilang bagong miyembro kang partido ang 14 gobernador mantang taon 2018 kan mabilog ang PFP na partidong nagbusol na maggagawa ng federalismo sa nasyon. Inilatag ni Senator Christopher Bongo ang Senate Bill No. 2414 na nagbubusol sa kapakanan asin pangangaipuhang medikal kan OFWs. Kan kung magiging lay ang propesto, ibubugtak ang mga OFW wards sa kada ospital. Sa rarong kan Department of Health o DOH sa bilog na nasyon. Ang DOH ang madeterminar kung perang kama sa OFW wards base sa distribusyon kan OFW sa indang catchment areas. Nakapalaman sa lay ang gabos na OFW asin ang sa indang dependent kay bahan ng land-based OFWs, seafarers asin iba pang sea-based na obrero. Kay bahan sa mga dependent ang mga magurang legal na agom, legal na ampon na warang agom, dahil masobra sa 18 anyos na wara anin agom o sobra sa 18 anyos alagad wara anin kakayahan dahil sa mental o physical na mga depekto. Sinabi ni Go na ang mga OFW ang mga modernong heroe asinan sa indang kapakanan ang sarong prioridad para sa nasyon. Sa pagikan mga ward na nakaalokar sa OFWs, sigurado ang makaskas na serbisyo sa pangangataman sa salud. Enot nang narealisar ang promisa ni Go sa mga OFW sa pagpakonstruhir ng sarong dedikadong OFW hospital sa San Fernando City, Pampanga. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, hinagad ni Fulton County District Attorney Fannie Willis na kung pwede gibuhon sa October 23 ang pagdangog sa kaso kontra sa dating US President Donald Trump asin 19 co-defendant asin kaini duman sa Georgia. Kasunod din kang pagsangat ng kasong o sarong defendant na si Kenneth Chesbro nin motion tanganing mapakaskas ang pagdangog na nakabase man siya sa sayang diretso. Matanda na saro-saro nang nagsuko sa Fulton County District Jail habang dating opisyal ni Trump asin sinda aparamentas na binuhian matapos magbayad ng piyansa. Nagugat ang nasabing kaso dahil sa pagbalo na baliktado ni Trump ang resulta kan 2020 election kung saan nanggana si President Joe Biden. Sa lado kan Karawat to Sports, namamatean ni Golden State Warriors asin Team USA head coach Steve Kerr ang mainit na pag-ako asin suporta kan mga Pilipino. Sa giniwang pagtiripon bago ang opisyal na pagpuon kan FIBA Basketball World Cup, sinabi ni Coach Kerr na nahihiling ang suporta kan mga Pilipino sa Team USA asin ang interes kan mga Pinoy sa kawat na basketball. Siniguro kan Team USA na maipapahiling ninda ang magayon na laban sa pagi kan mga bagitong player kan Team USA. Mientras na sinabi ni New York Knicks asin Team USA guard Jalen Brunson na nakahandaan sa iyang team para sa saindang laban. Breakthrough! Yun, next tayo yun. Nagamit na rin material na siya. Next tayo. Istorya na iba!
Sarong padis nin billiard players ang nagbalo na magkaigwa nin world record sa pagikanwarang pundo na magkawat nin bilyar sa laog nin 4 na aldaw. Pinuuna nin da Mark Murray as in Colin Pilcher kan Hulyo 25 ang sendang record bilang record-breaking attempt para sa titulong longest marathon playing pool sa Hooch Snooker and Pool Lounge sa Consett, England. Apera sa record-breaking attempt saro sa target ninda na makatipon ning 10,000 na British pounds para sa The National Deaf Children's Society as in If You Care Share Foundation. Pagkatapos kan marathon kan Hulyo 28, matarayong po na nadaog ninda Murray as in Pilcher ang previous record matapos na magkawat sinda sa laog nin 111 oras o 4 na aldaw. Inani katulong beses na maresibin ninda ang nasabing world record title. Nasa kamot na ninda ini kan taon 2011 as in 2013. Agosto 25 kan taon 1575 o 1575 kan si Dr. Francisco Dizande sarong native Cáceres ang nag-abot sa Manila para isumitir ang pagiging gobernador ng Pilipinas. Si Dizande halis sa Acapulco, Mexico asin siya ang nagserbi na ikatulong gobernador general ng Pilipinas bilang kasalida ni Guido de Labizares. Asin pinangaran kan Master of Camp Pedro de Chavez kay Sande ang pagkakabilog kan Nueva Cáceres na sa niya niyon Nagasari. Sa sitwasyon kan Bulkan Mayon, mantinilong nasa alert level 3 ang status ng Bulkan Mayon ngunyan aldaw, Agosto 25, 2023. Sigon sa ahensya, nagkaigo ng maluyang pagbulos nin laba na may laba na 2.8 km sa Misigali, 3.4 km sa Bungagali, 1.1 km sa Basudgali asin pagrasay manin laba sagod sa 4 km halis sa crater Kenny. Nakapag-register maning 15 volcanic earthquakes kay banan ng 14 na volcanic tremor na nagdurar nin tulo sagkod 36 minutos. Nasa 156 man rockfall events asin anom na pyroclastics density current events o uson ang nairehistro kang PBOX. Pigkakarkulong nasa 735 na toneladang sulfur dioxide kada aldaw ang pigbuga kang bulkan. Nasa 800 metros man ang langkaw kan pagsangaw o aso na napadpad sa norteng sirangan kasabay na ang paghubag kan bulkan. Mga tugang inapang kabilugan ka sa tuyang alas 12 mga bereta at tinipon na sikinalap sa DCGB News Base. Sa pangalas na nakaibanan sa pagbabereta, Telado Technical, June Napolis. Sa pangarang mga nagsurat ka mga bereta, Jenny Matthew Balyaran, Angel Mustasa, si Nicole Ann Gloriani. Sa pangarang kambilog na pwersa kan Mega Force Patrol, kami po sa mga naging tagapagbereta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardila Daengiba. Happy birthday kay Kabalikat Kilo 02. Ma'am Rhea Crisostomo. Happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Hali po yan sa bilog na tropa kang Kabalikat Civicom 430 sa Rumbangi Base. Kami po sa mga naging tagapagbareta. Sige naray, thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon